Ahee, namukela kambe ka Master Xitsonga a na list Nchiyane, of course hoyo namhla of course hi ta hi khenga Mapele the Boss loyi hi nga ta hi khe n'wi linga vhele na Boss Lady then amakumu vhele hi ta hi khe hi hetela hi Nomonde Roja loyi hi nga ta hi khe n'wi linga vhele na the Fenster Hosi Ngoma is the Post yeah, so previously I'm sure already endlele video about this matter 30th April law of course Boss Lady vhele a yi hisusini mhaka already vhele hi analyzini if that video mi nga se yi vona swi kahle mi hi vona first hi kota ku hi khe hi continue vhele so after xihoxo xi xa vhele xi nga endleka ka this post hi vona na vanhu vo fana na Mapele the Boss va fika va nghena ka this matter so a hi yeni ka his comment ni fike ni vona his comment vhele swo loko hi suku kokwana Afrika no hi ko le henhla yo hleka okay so hi vona Mapele the Boss ku yi fike yi ku yini na ndinda okay. Let's see what's happening. Yeah, vanhu vo tala hi va hlasela ku hlasela ka ti-comments la you can go and check but ya ka Mapele the Boss yeah so fike hi vona Mapele the Boss vhele a nga fika kombisa ku n'wina n'wina loko mi pfuka everyday mi hleketa hi ndlela yintshwa yo ti tlhava hi tlhari money is not everything xikolo xa pfula munhu nhloko swi pfuna yini u ri na mali u phuntile okay vana vona va phunta na vana va vona na vona va phunta it was actually a question leyi nga build up from that first statement ku swi pfuna yini u ri na mali u phuntile so in other words vhele u xi languta statement xo vhele a tlhava vona na Boss Lady na the husband ku hi languta kahle ku hi statement lexi xi nga disa swona ku in other words basically trying to say ku vo va na mali but va phuntini ku hi Mapele loyi khe hi hlaya hi statement as you can see kwalano swo va as if business ya n'wina ngo tumbela hi yona I don't see how a sane person can damage their reputation hi ndlela leyi of course Mapele a nga fika commenta swona kwala swi komba ku mhaka leyi na somehow yi nga va yi n'wi khumbini vhele but a swi to vhele Mapele the Boss na yena endla swa ti-business na yena munhu wa ti-business to hambanahambana swi va swi ri kona ka his page business ta yena ta ti endlaku minkarhi yin'wana na fole lerikulu swi va swi ri kona and stuff like that on his page so vhele post leyi a na ha yima ni vona ku xana nsati wa kokwana Chauke yi ta responda na nga ha respondanga henso hi vita hi ta report straight forward once a nga ha respondanga then from there ku mhaka a yi nga helelanga because i tlha a responda again Mapele the Boss to that post i fika a yi tagga on his page as you can see hi leyi post liya hi yona hi leyi i fika i screenshot even then a yi tagga as you can see kwalano laha hi nga fika hi vona a fika a tsala a ku loko ku ri a ka ha ri na loyi a kanakana ku xikolo xi nga va xi pfuna hi yini a hlayi leswi nga tsala hi Nkata Chauke ni xoku loko a heta ku hlaya u ta va a hlamumelekile okay leswi vhele Mapele the Boss a nga fika swi endla kwalano a nga fika swi endla kwalano so vhele laha nga kha vulavula hi the message and also the grammar leswi va ku swi tsarisiwe xiswona kwalano tanihileswi mi swi vonaka like swi difficult nyana ku swi hlaya swi lava munhu a va ri skilled swinene or munhu a sungula a yi hlaya kahle post a kota ku swona ku khoma nga yi vekela kwini and stuff like that vhele na message ka the second paragraph a yo sungula hi yona va pandza but leyi a hi analyzing already ku it was wrong swo kha ku andamena vanhu lava nga endla sweswi va nga ya xikolweni va fika kuma degree a swi andamena in other ways because ndzi na ku hava munhu a nga ta ya xikolweni a vuya a veka i degree hansi ka ntarasi ni vanhu va va zamini ku makete swi va kha swi tsandza hi yona leyi nga fika yi va a problem and stuff like that ma yona mhaka leyiwa so leswo guys leswo even then vhele hi ta hi khe hi hindza hi ka Nomonde Roja loyi vhele
nga ta khe ngulika vhele na ti-fans ta hosi ngo Mr Post. So hi ti 30 ta April ku na hi post a nga fika a yi posta ne la nga fika tsala ku thinking about music wa ku mundzuku wa le ku hleketeni music and stuff like that. So lexi nga fika xi ni hlava so ni fane ni nghena ka ti-comments heyi a ni munhu ngopfu wo nghena ka ti-comments but somehow ni nghenini laha ni fike ni kuma ku on swinene a lot of fans like in overall hi nga vula maybe 80% ya ti-comments lava busy no munhu Roger a tlhelele ka hosi ngo Mr Post a ni kha ni swi hlaya swinene ni chekini ti-comments to tala guys ti vuya ka the same message vo tala swinene leswaku a wu kombisa swona ku a fike fika tlhela le na mhaka leyi le ka hosi ngo Mr Post loko swi tita so in this case wa very Mr Post yena a nga vi a swi tivisa very why indirectly so very ku ve nge hi tirhisana swin'we va ha ri ku tirhisana swin'we I feel like ti-comments a ti fike ti ya posta ku ri ka page ra Mr Post wa ra mhaka leyi because like ni twe na ku loko ri ku na problem leyi nga va kona swi fike swi suka from yena Mr Post a vuya ka Nomonde because it's clear ku Nomonde a nga ha ri that interested ka music so since Mr Post yena a ha ri ka music still swi fike swi suka ka side ra yena halangu ku a kota ku ya ka Nomonde not ku Nomonde a ya le because swi tikomba ku Nomonde I don't think a nga tlhelela le Centurion le hi yexe a hi tiku ti-problem leti nga humelela i yini unfortunately but swi komba na ku loko ni yi langutisini mina loko ku ri himpela swi fike swi va so ti-fans a ti fonele hosi ngo Mr Post ti hlamusela yena ku a zama ku vuyisa Nomonde loko swi te ta vona mhaka leyi because a clearly kona ya she's needed ku laveka someone with a powerful voice ku laveka a lady with a powerful voice le Centurion swi clear it's not something ni nga ta xi ignore and stuff like that na mhaka leyi so yaleyo mhaka ti-fans ti le ku rileni kwalani ti le ku laveka Nomonde a tlhelela ka Mr Post yeah leswi wa ku swi ri kahle but unfortunately message vo ka directed to Nomonde a wrong person lowu tanihileswi mi swi vona ku swi kombiwa ka music a nga ha ri that much interested na yena mani ra mhaka leyi so a ni twi na ka fike swi yisiwa ngopfu hala ka Mr Post loko u tsala ti-post ti-comments to tala ka page ra Mr Post swi nga fika swi phusha in that way ma yona mhaka leyo so everything about music all I can say ku loko ri himpela i fika a vuya ka music a vuye ka xigaza this time around a zame xigaza Mhouse i swi vule na yena ku a yi nga fambangi hi ndlela yona so swa sweswi a zame xigaza lexa ndzumba xa layini ya yena a vona ku swi nge endli na because hala ka ti-female artist halo a ku na competition a ku na competition vo xo ngo rhanga vo cruising nicely no Sandland a ku na competition like a ku saturated ka market ya vavasati hala so I feel like loko va a bini ku ri ndzumba yi nga tirha kahle swinene hi ku twisisa ka mina ma yona mhaka leyiwa so ya kona ku va kha laveka le Centurion hi swona but since a hi swi tivi ku swi kundlise ku yini ni twi na ku loko ku ri message wo va kha u director hosi ngo Mr Post swi nga va swi ri better that way ma yona mhaka leyiwa ya ko swi ni swi vonisaka swona ma yona mhaka leyi so hi leswo loko ku ri amgeza ti ska va ni kombela click subscribe. Nandangarani babo. Ya faka bra. Skima fanyene ba disappoint. Yemi na kulo tula kushamba sana beblena wana kama la blene. Rola wa gara chachamsa everywhere you go. Shisa. Nandangarani babo. Nandangarani babo. Nandangarani babo. Nandangarani babo. La kama na bona ni taka na bona. Nandangarani babo. Nandangarani babo. Tihiti na dropa mana. Wandangara basebo. Wandangara basebo. Basifeda morao manana. Wandangara basebo ni meno. Nandangarani basebo ni meno. Basifeda morao manana. Nandangarani basebo ni meno. Nandangarani basebo ni meno. Nandangarani basebo ni meno. Nandangarani basebo ni meno. Nandangarani bona manana. Nandangarani basebo ni meno. Nandangarani basebo ni meno.